Комсомольски районӗнчи Слава картофелӗ хуҫалӑхра ҫӗнӗ управӑш хута кайрӗ. Унта ҫӗрулмие хӗл каҫа упрама кӑна мар, тирпейлеме те пултараҫҫӗ. Каҫалсен аталанӑвӗпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Слава картофелӗ хуҫалӑх 5000 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул ҫитӗнтерет. Вӑл шутра ҫулталӑкне 20 пин тонна ытла ҫӗрулми туса илет. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хума вырӑн ҫитменрен хуҫалӑх ҫӗнӗ управӑш ҫӗкленӗ. Ҫак тӗллевпе 166 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа тата харпӑр хӑй укҫи-тенкипе усӑ курнӑ. Тӑкаксен пӗр пайне патшалӑх саплаштарма тивӗҫ. Оборудованишӗн 40% субсиди илме шутлатпӑр. Строительствӑшӑн 20% федеральный программӑпа пулӑшу пулмалла теп. Улмана вырнаҫтармалли кӗркунне кӗртмелли оборудовани илнӗччӗ. Уншӑн эпир чӑваш бюджетӗнчен 5 миллион илтӗмӗр уже. Республика Пуҫлӑхӗ те ҫӗр ӗҫченӗсене патшалӑх кӳрекен пулӑшупа хастартарах усӑ курма чӗнсе каларӗ, каҫалсене ырӑ тӗслӗх вырӑнне илсе кӑтартрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев Чӑваш Республикинче мӗн туса илнине хамӑр патӗнче тирпейлесе ҫӗнӗ продукци туса малалла сутасси. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак ӗҫе малалла та пулӑшса пыма тӗп тӗллев 40% субсидировани пани пирки куратпӑр ӗнтӗ пирӗн хӑвӑрт кӑна ҫак ҫӗнӗ тракторсем, ҫӗнӗ сеялкӑсем тата ытти тирпейлемелли япаласем илнӗ пирки куратпӑр ӗнтӗ ӗҫ пахалӑхӗ самаях ҫитӗнчӗ. Кунти оборудовани хӑех ҫӗрулмине суйласа, ҫӳп-ҫапран тасатса пӗр килоран пуҫласа 25 кило таран хутаҫа е михӗне тултарать. Ӑна вара тӳрех лавккасене ӑсатма юрать. Унсӑр пуҫне агрофирмӑра ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗрулмине ҫуса сутма тытӑнасшӑн. Ку вӑл пӗрлешӳри саккӑрмӗш управӑш. Ҫапла майпа кунта халӗ пахча ҫимӗҫе хӗл каҫарас йывӑрлӑх ҫук. Паянхи кун пирӗн отгрузкӑсем пыраҫ. Кашни кун 40 тоннӑран 100 тонна таран эпир продукци яратпӑр, купӑста сутатпӑр, ҫӗрулми сутатпӑр, вӑрлӑхсем сутатпӑр. Механизаторсем хатӗрленеҫ акана, ремонт ӗҫӗсем пыраҫ. Пӗлтӗр туса хутӑмӑр лайӑх пысӑк мастерской. Ӑшӑ ҫӗрте механизаторсем пирӗн техниксене ремонт тӑваҫ. Олег Николаев ӗҫ коллективӗпе тӗл пулчӗ, ыйтусене хуравларӗ. Вӑл шутра Комсомольски ялӗнче шыв тасатмалли сооружени хӑҫан хута ярасси пирки сӑмах пулчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак уйӑхра проект хатӗрлесе пӗтермелле, эппин ӑна 2024 ҫулта ӗҫе кӗртмелле. Олег Николаев ҫавӑн пекех район активӗпе канашлу ирттерчӗ. Ларура каҫалсен социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикин аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑммӑн илсен аш-какай, сӗт тирпейлекен предприятисем уҫмаллине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хушма хуҫалӑхсене кӑҫалтан ытларах тимлӗх уйӑрма пуҫланине палӑртрӗ. Тӗрлӗ объект проекчӗсене маларах хатӗрлемеллине каларӗ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене наградӑсемпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.